Los no, tag kis no peb mus tua nas los noj tshais lawm. Tua laib, tsis laib nas tab sis mas tua laib ib tug mab na, tom no no. Peb peb yawg no na tua laib ib tug mab tom no, muaj ib qho nqaij mab qha ntawm no. Tus mab no loj kawg na, npaum nkaus ib tug npua peb taus tus mab no. Muaj tsib lus tus mab no. Loj tiag tiag, mab tsuas pom tus no loj tshaj plaws. Los kuv coj peb mus noj nqaij mab na. Nag hmo peb tuaj tsaus ntuj xwb, tua tsis laib nas li, tua ib tug mab no xwb. Nqaij mab no ntxim qab tiag tiag. Mus li rau nej saib ntawm no ntag na. Rau tsis tau li thiab na. Ib daig nqaij mab no na, ntxim qab kawg nkaus li na nqaij mab. Los tso kiag lub tais no yuav noj ntag na. Mov dawb paug xwb thiab. Noj nqaij noj mov kwv tij. No no mas qab li qab xwb, rau siab ntso. Leej twg xav noj nqaij mab nqaij nas tuaj peb teb chaws no, pem tej no peb ua nplej na. Ua nplej puag pem hav zoov loj, nplej ntsuab xiab xwb. Tam sim no peb tab tom noj tshais na. Peb cov nplej zoo tiag tiag, ntsuab xwb xiab puag tom tej no xwb cov kwv tij sawv daws. Thiab peb teb chaws no tseem muaj tsiaj heev na, leej twg xav laij hav zoov tej txhoj siab deb na, tuaj peb teb chaws no coj mus laij na. Tej nyuag nplej mas zoo qaug lais xwb, peb ua nplej ntawm no. Nplej ntsuab xiab xwb. Toj roob hauv hav zoo nkauj heev cov phooj ywg sawv daws. Kho siab zim xwb, me nas me noog mas quaj zom zaws xwb. Me noog dab laug mas quaj dib dib dauj dauj tim tej no tuaj, kho siab zim xwb. Peb cov nplej nto mus li no na. Hav zoov loj li loj, hav zoov nuj txeeg, ntsuab xiab xwb. Kuv rov qab coj peb mus noj nqaij nas xwb na, tshaib plab thiab tsam yog noj tas. Ntawm no ntag na, peb sab ncej puab nas, ncej puab mab loj kawg nkaus lawm. Peb muaj noj ob pluag no twb, peb muaj noj ob pluag no tseem tshuav ntau mus no ntag. Kuv noj mov tas na, peb mam li mus laij ua si dua na, pliag kuv coj peb mus tua nas seb puas muaj nas na.